Lasi labang itum ahin pen ta choro pajirlo nangtum aphan, thangle chingvai seta choro pajirlo nangtum aphan. Lapen kadokave non jasemet non apor kenangsot abang ke arong tin, ahavar tin, adon tin, abangphu tin seta laso akemang ke nelitum asong party dhormo chelangle pin pensi nelitum ke kroilo. Laso akemang nelitum ke kroilo, lapen laso akemang ke plengvek nangpo, lapen laso akemang komantulo ba plengpo ke pu abang ke kadokave ta labang ningje hai nangpo. Lahelo. Lasi arong tin, ahavar tin, adon tin, abangphu tin pen laso alam itum elam ede eklai vet ningje thiplo, parok aso amen ke ingthan nangpo pu ningje thiplo te kepleng ple te alam asivi. Athema jakong ke rat alongsi do. Lasi hala kachari anghoi lang kedo atum pule dam ta chehangjo, pule dam ta chehangjo, la-an bak nai. Dam athai aveset. Chehangjo rat atum komantu si kangthanpo pu chehangjo anlo pulo tangte lake klem nangkok. He itum ningje hai nangpo. Lapen nana chok kuman lo la. Oh. Hala kaprek kaprek alam abang ke klang ta klang tu do di. Ningje ni melam na klang o seta lasi pansi pen pulo aphrangsi ke rat aphan ta diya chohang itum ahin pensi. Athema ningje bi alam ke rat along ke klangte det nangji pulo seta klangroklo, non ke klangrok ma itum chihili sai ma pas pule ke meta kali di. Oh, ko-an ne muri itum aning kethe. Dak aphansi chikiphronglo. Itum dak aphansi chipajok unpo pusi chikiphronglo. Lasi ining keding abang dosi nang pusi neli ahin tum, itum ahin pen ke ring tum. Ning ding chet nang. Laso apot, meji chogi pule masana. Si penap nang itum chingvai. Laso chingvai along ta. An abang ke kapameji aphansi bor-i ponpo. Lapen kadokave ta jongsi ahok ahak penap ke, penap det kalilo, laso kachingvai along ke. Non ephrang le kachingvai angdeng tin seta isi asat langlo lake. Nangli khei pachinghonvek, nangdet pachinghonvek pulo tangte nangli hala jongjung aning ke-oi, jongjung aning chipachi abang ke la kachivar se un nangpo. Khei lapen longri apharman un nangpo. Lasi longri apharman, det apharman, ne kithi kereng aji thirere pu ningje undet aphi abang ke lam ta. Kardom, kadokave aphan ta pajirlo. Nelitum dak pini an ke Long Walk to Justice, matangte keche kebe parok amen ingthan thetik keng pen kedam pu labangso kachesong pini arni an ke ni 31 lo. Non nelitum Duarbagori homosti arlo, non ke Rongbonghat anlo. Nelitum kapaliji ke Deithor. Si, so dak kanghong atum sitame asapso aduk docher ason lo yo. La kachingki chethan pon angdeng do. Kachethan kapeklar pon nang ason do masi asapso apor enchel lo. Si, kadokave ta kanghong chipiduk nang apot abang ke ning oi-edetji pusi ning thelo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lahelo. Labangso kachesong aphan ningthe nangpo. Ningthe klong nangpo. Akaprek kopine, arvi ar-e kopine dolang pu alam abang ke matha tame don nangpo. Athema ning kebi nangji athai masi avedet lang ke. Si thangbak ave, thang ason ave pen ke ning bi nangne pu abang si neli choningri ingtung lo he. Ning kethe athai do apot ningthe nangpo. Oh. Kopine thedung ning kebi ason do pu asonte lale kaprek lo. Seta non amat ke laso kachesong ke ahokpet pusi angthek langlo. Ha 2016 aningkan pen lo. Ethevet alamthe si ningje thiplo. Keche kebe parok amen ingthan nangji pu la ningje thiplo. Karbi Anglong arlo ilitum angbong pen komatsi keche kebe parok amen ingthan nangne pu kaningje ser abang do mati. Jok ta avelo. Lasi laso kachesong ahok kalima kalang ma pu lining tungte pu sita keche kebe amen ingthan vek nangpo ke ante. Lasi bangjok ta melo lake. Bangjok abangphu, bangjok asong. Bangjok ta be. Ningje phum choklo. Oh. Dak laso kachesong aphansi choton thong nangpo alam ta kali. Oh. Ilitum kadokave ta lake ningje nangpo. Akemang abangsi sivet nangpo. Kadokave ta ethe vetsi ningje thiplo pu tang chunpo. Net akai lo, lasi kadokave ta lake keche kebe amen ingthan nangji pu laso akemang ke chedondunlo. Netum ke kroilo pu laso angthek ke chepaklang joipiklo. Ha hem pen chepaklang me, rit pen chepaklang me. Nangli sai keklem adim pen chepaklang me. Hithi kulat pen chepaklang me. Tovar along pen chepaklang me. Sita nahok le do sita itum chepaklang melo ke ante. Lasi rat det sitame pini la internet ke-ot thek pu atum an ke laso akemang la keche kebe amen, parok amen ingthan nangji pu akemang along ke chedondunlo lapen klemvek nangpo council kachari atum pu la council alongsi tongphrong nangpo. Tongphrong nangji pu kipu athe ke hala kachari anghoi along kangni atumsi apu dolo ke ante. Nangli pen neli ke, nang pen ne, nangli pen neli keklem dak ke sola so sai ke. Ate la arpu kedo atum aphan tongphrong nangpo. Labang ning sibi nangpo. Seta anuttin abangphu ta kenangsotlo. Anuttin abangphu ta kenangsotlo. Ethe the the pensi itum ase angtong kethepo. Si kadokave ta laso alamthe abang chipirep nangpo. Lahelo chiningri kangtung ke.